من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Paganpaganayan siya na ndoa tano sa Allah. Sa langon a mambitiala tano na makatakna kano pamosongan tano. Kagina doa sa timpo na Ramadan na mabisa i kapatalima o Allahu Ta'ala. Tlo timan a manga taw i ndoa a critical a bnar sa niya ba a hadis, sa timan ba niya a hadis, na tlo timan, tig o Nabi, i manga taw a pndoa a sigurado a ptaliman o Allahu Ta'ala. Kaisa, imamun adil, amingka so gonotan a matito. Ndoa so gonotan a matito na mangka sa bnar i kataliman o Allah. Sa magizan iyan i ndoa a gapiya so manga taw a pgamayan in atawa ka mabinasa so taw a pgamayan. Na mangka sa i katalima o Allah Subhanahu wa Ta'ala, ogaid na aya katanori na amingka a tinitonan ka a kamal siya kano agama, marakl i batalo a iyoma o Allahu Ta'ala ska. Arnan to a rmba tayo a yopon sa Allahu Ta'ala. Arnan to a rmba tayo a siya bon sa iji kamanosiyaan ngka. Apiya so iji kamanosiyaan ngka na batayon ka rin pon. Arnan to na maya ba kapgangalimor, ay na arnan to na waran siya ba sakit, na aya pon i dayo na may COVID. Sabap sa iyo na kowa sa kinangalimora. Allahu Akbar. Kointa ka piyapiya. Ni sabapin, o di nengka gagaga so manga taw nengka papedzabot kano agama, amingka arman a manga taw a gagaga nin papedzabot, gagaga nin belimod so manga taw, aya ko mapangni ska, batanaka, ni sabapin, timpo na Ramadan sagona, amingka so Allah i maliponget, na itago ngka sa ginawa, liyopan sa doniya, aya masla na koman ka sa hadapan sa Allahu Ta'ala. Kaya mapiya na o di nengka gagaga belimod i manga taw na apiya di nengka bo manam bagitongan sa mabinasa so manga taw a belimod kano manga taw. Sa di kena aya belimoran on a niya i maipendis ko. Di kena aya belimoran on a niya i papetayan. Karma na niya petaya. Armo mona siya ba sa kano pararemet. Paita ba na? Na da problema. Kagina aya ngona limban na koma ka sa Ramadan, tawbati ka sa Allah. Kagina so Ramadan na ramdun ala zunub, ipetotong kano dosa. Na koma i Ramadan a niya, so pararemet, tenikan. So pararengotan, teninoren. Ni sabapin, amingka ilintay sa timan a hadis, kaper so manga taw a adik sa kapendayangotan na di taliman o Allah so kinapowasa niyan. Pitharo o Allahu Ta'ala sa Surat At-Tin, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Saben-saben a binaloy nami so manosiya sa mapiya a benal i ibadon o lawas in. Nginto ka mapiya, kagina mikapiya ka sabap sa kano otak ngka. Ko rabo otak ngka, na ilay no i kayabaw. Masaya i kayabaw, mabagel i kayabaw, kapakatondan sa taboyon. Ogaid, sabap sa ra otak in, apiya ndo pepitik na wata. O ba makabaliong, aya pan moli, apiya ba ako bon na pembetempon, o arem bo akal in, tig iyan di ako ngka ipegkoman, ka saki pan i masaya, saki pan i mabagel seka, ogaid na nakagkomento so kayabaw, kagina da otak in, ilay ka ito pararengotan, ka nawa na kaya sabap sa nawa sekanin so otak in. Aw, makaliro sa ginawa. Ba kainom to siya ig sa Zamzam. Ogaid a aya arna niya ig sa nonok. Ino ba ito pararangotan, apiya kaabo, raning kejani. Katawan i kaabo. Kaabo na iganat sa manot na layam ka mapainom sa lawas sa ig. Ka o kasla, painom ka sa tonan, ka di minom. Nginto, kagiya aya na layam a kaabo oto lawas sa ig. Ogaid a gona so na kainom sa tonan, di minom sa tonan. Ndoken, na palin so baw o ig a baginomn. Aren man a manga taw, minom gay sa ig. Gona man a makakowa sa boto a masenggi-senggi, ininom ipoon. O na aya temi kaabo. Ini na karopan-ropa. O, ito ka ba? Oh, subhanallah. Tinanden inan. Kapmaya. Ptiyog ka ba gina maig. Kaya nin kapiya, makagapiya pan sa lawas ngka. Ikadowa kapiya nin na nosog ka. Ikatlo na halal ska. Ndoken, ig anan na mbombay i pbigo ska amay ngka bligong ka. Ig anan na mbombay i bagabras ska amay ngka minatay ka. Ogaid, amay ngka di ka mndaandayangotan, taman sa sangka ba matay sa gayangot ka, o saki makaligo ska, tba i ipagabras ko ska. Ngaran to malipongot intinga na pamamayas, ha. Na aya ko bo man a niya kinasiyan, na kagiya tinawag ako na baya niyan. Kada abon, tano rino a, ka niya ba manga dato tano nggo so manga bai tano, di keman makagaga ndawa. Ndoken, o saki bo i lamimod skano, di ko malitiyala, ogaid a gona so siyan ilin mimor, na litiya kano langon. Ni maana nin, masaya bo na lipahan o manga dato tano sa gona, o mana bo ka siyan i kaonotan ndawa kano maraketaw. Pari ke makagaga siya ba? Iya pa mole saki peta kuri. Medir mbagobag. Kagiya na riko mbagobag. Katawan ang ipeta mana kawaga na kapendoyangotan. Aba, ba. Da ka pejambe nga o ga angot ka. Kagiya ini haram. Da ka pejambe nga o ga angot ka, kagiya ba tiyan ka. Na iyan i ininom anto na siyoktong. Allahu Akbar. Owe ka babali. Ilonsan tano pan sa kamiskin tano, ipembabain tano pan so akal tano. Ilonsan tano pan sa kamiskin tano i kapendemet tano. Allahu Akbar. Panomba i kagekang-gekang a oyagoyag tano sa iya marakel a penggoyan tano na sopak kano Allahu Ta'ala. Ilay na ba? Aran anto a so pararayamat, tig iyan i taya kari kayo-kayo. Di ka mabtari di kayo-kayo. Ka sigurado a nakasogat ka. O, tig iyan o sadar ako makasogat. Da ka makasogat sa doniya. Ogaid o ka nakasogat sa gay mori, nakajakpat ka sa naraka do Allah sabap sa kinandayamat ngka. Na tobat ko rna. Pengana pararayamat sana mandar. Kadagon a tano sinamiyan a ngalimod tano amay ngka pen an ba kikinagn tobo. Mito gon sekano a manga babay. Miyaosto sekano na tabo ka sinemapen ko sagona sa awrat, sapen kano ren taman sa taman. Ogaid na iya problema, aren bon siya ba maton sekano sagona bo petendong na maganto ri manang tendong. Ha? Aren bo manang gora siya ba sinemembe bo sa tendong. Ati asa pakayo ako. Maparayo pa manang katindong so tendongan ka pink, kantoba. Kaya sa pedaliman o Allahu Ta'ala i doa niyan so manga taw a manga kamal a matito. Ogaid a tano rika a kamal, nor ni kadito ngka na aren den ba tayo a makoma serka. Ha? Ikarowa, pedaliman o Allahu Ta'ala a benar i doa niyan na so taw a mipowasa taman sa di pan makaboka. Ino kataliman o Allahu Ta'ala, mabisa benar i kataliman o Allah. Na ngin a mipowasa ko bo na yangon. Alhamdulillah. Katawan i namba kinapowasa no a? Bagombayan ko nin. Nor ni kinaoma na powasa bagombayan ka. Sangin, kaisa bagombayan na raka keman. Ya tabiya magabi na Ramadan. Da ka minem, ya tabiya magabi na Ramadan. Ni sabapin, katosan o na talima i powasa nengka. Ko gemanati Ramadan, ya sa gagama inem ka minem, na ndo bo i halal. Ndoken, da nengka inoma so halal kano timpo na Ramadan, ya nengka pambasi katika baginem, i da nden bo na iniharam i makayangot. Ha. Ogaid na kinaganata Ramadan, ininemnem sa taba, nonok. Ija nonok, songko-songko iyan a mba mipowasa. Bali sa gona ba niya, ikarowa ba niya ba pedaliman i doa ni na to, a mipopowasa taman sa di pan makaserpis na. Ngin i mapangeni ko kano langon o sekitano, di tano matag moka, ya tabiya, indoa tano sa Allah, so manga leader tano, so manga kamal tano, so manga dato tano, makapamagayon den siyan. Ikadowa, pangenin tano sa Allah, enten kano manga kamal tano, i matikan in minasa so kaperin a kamal, inonta na bagagama so onto i pembinasa kano to kamal, pangenin tano sa Allah, sabap sa kabarakat o Ramadan, patidon o Allah so baminasa, o di nin den patidon, ya Allah, desisyon ka ren, ni sabapin, gaya tinanam tano kano Bangsamoro, pebatay ka pebatay so oman i isa, sa da makatobat siyan kano Allahu Ta'ala. Taro ba niya ba pedalimana, indoa tano bo i, bai tano niya, nanggo so manga kamal tano, pangenin tano sa Allah, tatapen o Allahu Ta'ala sekaniyan so totoyo. Anggo iya mo bo ndoa i makagayoma ko pon. Ayan. Ikatelo a doa a pedaliman. Sa niya ba? Niya ba i manga kritikal a manga doa, sa niya ba hadis, sa timan bo ba niya hadis a telo timan a bito Nabi. Kaisa anto na kandoan o kamal. Ikadowa, so kandoan o taw a mipowasa taman a di makaboka. Ya ikatelo, da'watul mazlum. So doa o manga taw a pitalimbot. Doa na taw a pitalimbot. Minan ba pitalimbot? Panon i bontal a kapetalimbot? Apiya maya ba sa aki a makatalimbot ako. Saya ko katalimbot na oras a di ko tayon so bantang, ko mato sa gay a mawliya tontotan ako no, na kasibe kami man kagina ratayo sa bantang. Sa gona di ka makatayo sa bantang, ka aya niyan talima ibagatak. Subhanallah. Aya bo man ibagatak a mingka petayon ko onten. Amingka niya, ogaid na katosan bon i taw a masogat i magigil king ka makasiko. Ha? Normal den inan. Taman sa ran to, panilatiran ka ni. Subhanallah, o di ka rgagaga, di ka rgagaga petoto i manga taw, apiya di ka o mapitna so manga taw banoto. Kaya mapasang a bnar to, di pan pakatoto, pakapitna pan. Da'watul mazlum, doa na taw a pitalimbot. Niya bi kritika bnar. Kon doa taw sa maya, Ramadan pan sa gona. O iyan ka kandoa i pitalimbot ka, dobel iron. Ka Ramadan pan pitalimbot ka pan. Panon i di kataliman o Allah kano doa nengka. Na ngingani. Ya Allah, pitalimbot ako nanto ba. Address tano sa manga kamal. Kaniya mambita ta papedalimbot. Kena mena mangoni. Do, pajasenggayan to roman, kay matotori ako makoli. Katawan i kadalimbot, telo timan i mbangan i. Inambitiyan o manga ulama, telo timan i mbangan a kadalimbot. Ikaisa, kadalimbot o taw kano Allah. Sa da pn i kadalimbot ko kano Allahu Ta'ala. Aya nengka kadalimbot on na patompokan ka so Allah kano di dait a ptompokan on. Niyo opama ni, pzimba ka sa Allah, patompokan ka pn. Makokit sa manga botor, pamangiseg-ngiseg ko manga rato, manga bai karikos kano kilay. Sa koto, pinatompokan ka so Allah kano di dait a ptompokan on. Ada mo na siya sa kano. Aran anto na pdalima sa maya ariyo pingawata ko ari kilay. Pimbalayan sa laminan. Sa pto ay ba ptoyoken. Ay kapamana. Tanori ka, da pn ganati powasa. Gabake ntoy. Ndokn, omaingka na tawan o sa gona i haram i daminan ka kapedsa sa koto, o di ka tawbat, da pon makaganat i Ramadan, di dn ptarimaan o Allahu Ta'ala so powasa ngka. Warn sa manga yaminan o ago ba yo a. Na mibangoliyang mini, betari mong katagoliyangen. Karana antek. Marakep na sa koto niya. Kapabagi sa kolis. Sa koto benamba. So pendayo papedjagayangan. Ay kapamana. Maya bapa, angay no panjibapa no niya kanay kakapiya niya so usapita. O na ribong pegkapiya. Na kaomar ni matowa. Bapa, ni penggram na wata ko, o di kena kaontangaw, ndokn kaya bagi jani kena pendayo, ya ka ije pendayo, ni penggram nengkanan. Na aya manabtaw na matowa niya, timpinandaw na nan sa riyag kangilay. Sinenditan ippon i apiya sekali na rani pon mailay. So, aya niya kababa. Na gona pedjagayang i boneg a. Tig iyan a manami, "Hoy, da ko pembedjag kari pakimaman." Allahu Akbar. Aya niyan pagkagaga papagimaman i pendayo, apiya sekainan penggamot a di pakimaman. Kaisa benamba sa koto a, dalimbotn ngka so Allah, patompokan ka so Allah, kano di deta patompokan on so Allah, alimul ghaib, katawan in i di koma, katawan in i di kere, da ka papagamat, kandor ni kinapapagamat ngka, inipadzipat ngka so sipat o Allah, a katawan so di kere. Arnan to a may matindo man a bo na ustadz. Matindo may pagamat, kaya kakanyo ni katindo ni. Diretso sekali sa naraka. Matindo bo na. Na may marakep may inipena niyo no ustadz na sukat a bo na. Sakali ako, pangi ka san sa matindo bo na pagamat, ka saki mapapagamat, inta ko mamasukat i. Ngingana papagamatan ko, tig ko ngigay kapatay ngka. Papagamati no be ka di niyo masukat. O, beda matindo masukat i. Kano i kapatay ngka. Di niyo masukat. Ndo ka makabeng. Di niyo masukat. Subhanallah. Oriyan iya papagamatan o bapa, ilay ka kombanginan so ika ko naraka ka. Naraka beri sina ti naraka. Kagina pagamat ako. Na mireta pagamatan ako mato sa gimori. Ano ya pagamatan ni? Bapa, ka kumo magkosikuan na mapiyabon. Na maropan-ropan nga bo na. Ay sabi namba kapedalimbot a. Ikadowa a kapedalimbot a. Kadalimbot o taw kano ginawa niyan. Paonan to sa di kadalimbot ko sa ginawa ko. Katawan ngka ron i mapiya i kajambayang a di ka pojambayang. Pitalimbot ngka i ginawa ngka. Katawan ngka ron i haram i kandengotan-dengotan angka pon. Pitalimbot ngka i ginawa ngka. Wa mengka so taw ka gagaga nin pitalimbot i ginawa nin, di ka semaligi, ka sekapir ini katika pitalimbot a apiya so ginawa nin na tika nin pitalimbot. Kaliro sa ginawa. Lay kinakokomaya na pasar anto a mindolay-dolay bo na ka. Dar na meto kayanin. Aran anto a pindor na ni pakatiti. Kagi na da kayanin. Aran anto a gangatonggaran sa pagtanayana. Tanurika. Sabap ka bo mikapiya, sabap sa otak ngka. O da bo otak ngka, di ka man respeto na marakataw. Apiya i karato ngka. Sabap ko respeto na sabap bo sani. Halil niya sa ginawa. Marakil niya. Petingara sa langit. Yan, imbaka piyo, mengkabaya, bubuan bon sa taba. Ano niya, sulka. Kadalimbot a taw sa ginawa. Katawan ngka i mapiya di na kapenggoyan. Yan kapenggoyan somawag. Namba i taw pitalimbot in so ginawa ni. Aran to siya sa kajambayang. Ndo, "Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah." Di na miyo mamagayas. Tig ingka mayo pn, da ka jambe ko sa papamanang ka bo, kataman ka sa kabi. Kababali na. To ba manga taw pitalimbot iyan i ginawa niyan. Ndoken. Ndo i kadsalam ngka, pag-istighfar ka. Tasbih ka, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Ganapi ka 100, la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Batiya ka so Ayatul Kursi. Ndoken, kinabatiyan ka sa Ayatul Kursi, dubura salah, kinapasad o sambayang, tig o Nabi, iyan o bo di ka pagkasorga, kagina bibiyag kano pon. Na sa gona piya nin kabatiya sa Ayatul Kursi a tiyatoy minorito. A sobre kayo ni. Ptarawi manem, tig iyan da rn kasasambayang ko sa, mogot a pn i kasakab iyan. Ogira piri ka sa TV. Katin sayang a pn, ba bermintiin. Bay ka ontang a ori na. Na niya pn problema sa kapagay ba niya sa TV. Niya ba sa manga kangongorana. Kna kangongoraan bo ka piyakatotoan dn a niya. No binan sa TV a. Aran advertise. Babay a manisanggir. Iyanin sa mana i bag-endorse na iyangon a ipapagkapoti. Inonta mapoti bo ndandn. Gona mele na ni ontang awa. Tig iyan pakagkapoti, pangiling pan. Diri bo sa maito a katawan anto i bag-advertise anto na da dn bon a mapoti. Ikadowa, da dn bon a manisan. Ikatlo, walay nin na aircon. Lmiyo magara aircon. Apiya ngin aircon i ppawangan in. Gona bagi ini Bangsamoro. Tano rin a. Bagi ini na ilay ka kandi kinini no, na tig iyan makagkapoti na masa. Da nin magosa akal, bagi ini nanto na walay nin na aircon. Lmiyo sa walay na aircon. Lmo sa opisina na aircon. Iyangon a vitamin a ipapgapiya sa awas gagaga nin ba masa kakawasa. Gona bagi i Bangsamoro. Iyanin bo na gaga, pidyan bo a pinangotang in pon. Asa pakambrak bo. Walay nin na bangiyabrn ptg ka mayo bnay. Gona ba akaw na iyangon a libobok na gabi gonin. Ngin i resulta na kasoyan bo mana pinagiyaw sa gotong. Kalino sa ginawa? O pagiyog a pagkapoti, iya ka i-apply na so Qur'an anggo so hadis. Pano na to, Ustaz? Ilay no ba? Niya ba i bobonong ka? Nara i pagapligi dyan a manga lotion a. Kaya bo iniyaplisan na sinapangan. Ilay ka ilisan ka kapoposi katirakin. Ndoken, kagiya na aya ini-apply na so agama a semapeng ka sa awrat. Ilay ka ibenengen ka, iyangon a mbangan a ibag-apply a inomba a manosiya ibag-apply nengka, di pon makagagay kanisa na benengen ka, komingkano kanisa no bobonong ka, aya nengka ini-apply na so Islam. No pagiyog kano, i-apply to ko mbay Islam. Ha? Tenanda ni. Matanatan a bagayong da manam. Inonta rin mo kay bunta rin a. Kabono gina. Na natawag ka rno ba ka di ra mangi. Kati, oy, tawis ko ron, to ni bulong tuliki. Kapagwinta bo na ponanan. Karowa be namba, pedalimbot. Ikatelo, kadalimbot, kadalimbot engka kano kaperengka. Ana mani abe marak ya kapedalimbot sa kaperta. Kaisa, o di nengka bo tayon so bantang, di nengka tayon so gaya bekana pakasibay, aren anto ko masagay a mori na seka i midalimbot ka nginto ka migkatokaran ka tayoa. Ikadowa, aren anto a dalimboten engka so koita, dalimboten engka so kawagib o marake a taw. Subhanallah. Ndoken, di ren osto a dalimbot ka amengka kawasa ka. Ni sabapin, o aren sa kamilyon engka, iya kadoriki na so manga taw a pedsikad-sikad. Iya kadoriki na so manga taw a mababay katamanan in seka. Ndoken, amengka goyag i manga taw a libor. Iya pandi koyag i seka, aren den sa kamilyon engka. Ogaid aya problema, aren den sa kamilyon ko, kagiya reka na ko pon sa mayasaya ko, taman sa dalimboten ko pon so kawagib o marake a taw. Anto ba i makaliro anto sa ginawa. Aren den ka, dalimboten ka pon so marake a taw. Na kagiya na kamaito na niya ba a doa telo timan a mabisa pen a doa, iya pitharo o Allah, "Ud'uni astajib lakum," pangeni kano ka petarimaan ko so doa no. Na ndoa tano, bago tano pemboka, sa indoa tano so langolangon o manga leader tano, pangenin ta sa Allah, loden mailay sekaniyan, o panon i ka-implement kano pandoan o agama tano, agama Islam. Indoa tano so manga lokes tano, loden sa lingkab a kobor, pasorgaan o Allahu Ta'ala siyan. Indoa tano i ginawa tano, manga gampengganat i Ramadan, marakel i malido i ginawa nin, kapengganat o Ramadan, tano rika, Ramadan a gemanat, kiyamat, pmbalingan pn inan taman na arn pn so doniya. Ogaid na skita i gmanat sa doniya, da dn kambalingan ngka sa doniya. Dowa timan bo i pderminayan ngka, di kna naraka, na lo ka kano sorga o Allahu Ta'ala. Na tano rino a. Kaya siya problema, arn sa timan a hadis. Aya na da o Nabi a ndao pmatay so taw na obo mba makambowat. Kaoma nin sa giyai mori. Ndao ka minatay, lo ka mba makambowat. O iyan ka kinapatay, pkaoma ngka i. Kaoma lo sa giyai mori, lo sa naraka ba magkomamboni. O iyan ngka manem kinapatay, ptaya. An, karna nan tayo niyan a gabi-gabi. Giyanan i kinagapita, giyabo-giyabo. Noken, pamanik sa wali na taw, katii ngipit a ginep ngka. Kabagenggani na manem sa number. Na aya ngonan oto ba, di kapakay, o san ka ba kapantagan a kapatay, kinandayangotan ka, kinapandayamatan ka, kinapadzogobn ka, kaoman ka sa gay a mori, lo ka bon sa naraka o Allahu Ta'ala makatakna. Na aya ngonan oto ba niyan a matay. Tano rino a. Aya ngonan oto ba niyan a limor, maraketor. Arn bon siya ba sa na limor ba niyan, iniyabo ba i mori a kabowasa nin kalipakagaw sa tomondog anto a Ramadan. Na ngii mapiya sa lkita o mamakotaw. Ndoken, kagina o pegka kano manga taw a di den pakagaw sa tomondog a Ramadan, aya importante na taman ngka i okit ngka sa kinambowat o olan-olan o Ramadan. Taman iyan a magaganden, aya bisa po binasama. Intera makapegang siya na pegang den. Da ka mbagay sa uwan-uwan, sa ngangkar. Sambi ka bisa ponggo pito niyan rangka powasai. Na aya ngonan oto ba niyan indoa tano i ginawa tano pasorgaan tano o Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.